y como los primeros encuentros de estos animales en el Caribe mexicano en la reservación. Todo está publicado ya se publicó también en el Boletín Nacional de Mamíferos Marinos, como encuentros de especies raras. Esto es como un esqueleto y algo que está por ahí botado. Ya haciendo el estudio te puede dar identificación de especies que ni siquiera se sabía que andaban por aquí. Y bueno, vienen algunos otros, pero los principales es este. Son ballenas carnívoras, porque tenemos otras de barbas que abren y filtran, ¿verdad?, de otro tipo de alimentación, pero estas son carnívoras. Las cicatrices corresponden generalmente a se alimentan de krill y de calamar gigante. Entonces muchas de las cicatrices que tienen, tanto este como este, son de los calamares que se les prenden así, los dejan todos marcados. O también algunos hablan de que como comen no sé si han visto en National Geographic, por ahí como comen, se paran así, y en el hielo, y a veces los témpanos de hielo los golpean, y también ahí son algunas de las cicatrices. Y el otro mamífero es el manatí. Ahí tenemos el cráneo sacado, también en peligro de extinción. Estos dos cráneos, porque es raro poder tener cráneos de manatí, estos fueron encontrados en la Bahía del Espíritu Santo también por los pescadores de Punterrero. Trabajamos muchos años en Punterrero y estos los trajeron de ahí. El dibujo, ahí está el manatí. Ese dibujo lo hizo Hilario Chica, nunca lo tengo presente en aquellos tiempos. También como un mamífero en peligro de extinción y en otro tiempo común, pero todavía habitante aquí de las costas y de agua dulce. La particularidad de estos animales es que pueden vivir en agua salada y en agua dulce, no cualquiera hace eso, y bueno, él lo puede hacer. Bueno, esta es una repasada a los principales mamíferos de aquí. Bueno, sí, con Seduma, sí, hemos ido por ahí. Y lo llaman así con pegándole con el palo. Hernández. No, ese es otro. No, ese de manatí no tiene. Lo pasaríamos allá, quizás. Bueno, vean, ahí, en las vías hay un botoncito, lo aplastan y da vuelta para que se mantenga.